шкулӗнче ӗҫлекен Элем ансамбль. Сире пысӑк тав, пысӑк парне. Паянхи уява саламлӑ телеграммӑсем килчӗҫ. Пӗри вӑл Пенза облаҫӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи Николай Чирковран тата Чулхула чӑваш автономийӗн председателӗнчен Алина Артемьевӑран. Паянхи тӑватӑ пайлӑ фильмсен авторӗ Алина. Тепри вара Красноярск тӑрӑхӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗнчен хӗрӳллӗ салампа ҫырать унӑн ертӳҫи Геннадий Иванович Храмов. Сцена ҫинче Кӗмӗл сасӑ конкурсӑн лауреачӗ тата Чӑваш пики конкурсӑн лауреачӗ Юламан ялӗнчи илемлӗ юрӑҫ Алена Савельева. Нумай пулчӗ сире курманни, Пӑри пӑтти пӗрле ҫименни. Пирӗн тӗле манса кайрӑр пуль, Тупаймасӑр калле утрӑр пуль. Пирӗн тӗле манса кайрӑр пуль, Тупаймасӑр калле утрӑр пуль. Нумай пулчӗ сире курманни, Пӑри-сӑри пӗрлешменни. Пирте лайӑх тӑвансем тупрар пуль, Ҫавсем патне ҫулсем хыврар пуль. Пирте лайӑх тӑвансем тупрар пуль, Ҫавсем патне ҫулсем хыврар пуль. Ӗмӗрлекен ӗмӗр иккӗ мар, Пур тӑвансем пӗрле пурӑнар. Пур-и ҫук-и пултӑр ҫурмалла, Пирӗн тӑвансем ҫав пек пулмалла. Пур-и ҫук-и пултӑр ҫурмалла, Пирӗн тӑвансем ҫапла пулмалла. Пур-и ҫук-и пултӑр ҫурмалла, Пирӗн тӑвансем пӗрле пулмалла. Пирӗн тӑвансем пӗрле пулмалла. Тавтапуҫ. Молодец, Алина, Алена. Алена пирӗн Авӑркас районӗнчи питӗ чаплӑ саслӑ хӗрача. Тав сире, Алена. Ҫавӑнпа сире пӗчӗк кӑна парне. Халӗ вара сцена ҫине Гафури районӗнчи Шурӑ кӳлӗ станцинчи Тантӑшсем фольклорпа эстрада ушкӑнне чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Сире мӑн асатте-асаннесем кӗреке юррине юрласа парасшӑн. Пирӗн кармун ҫук, ҫавӑнпа та кӗреке юррине кармунсӑрах юрлайӑпӑр тесе уйлатпӑр. Тупӑрсем варӑнта шӑтӑр шӳле, Ҫурт ҫуммипе сатӑрсем ай илемле. Туллине татса та сӑра туса. Спасибо. Пушкӑрт Республикин тулашӗнчи фестивальсенче те хутшӑнакан фольклор ушкӑнӗ Авӑркас районӗнчи район культура керменӗн Мерчен чӑваш фольклорӗн ансамблӗ. Художество енӗпе ӗҫлекен ертӳҫи Николай Васильев тархасшӑн кӗтсе илет. Чӑвашсем пӗрле пуҫтарнисене юрлар та ташлар. Василий Васильевич Николаев ҫуралнӑ куна чаплӑн ирттерер. пирӗн уява илемлетмешкӗн пулӑшнӑшӑн. Ак ларас пирӗн кунта паттӑр ачасем, Индус и так далее. Сире пурне те пысӑк тав ҫыру сире парне. Каҫ иртет те ҫӗнӗ кун килет. Пирӗн пурнӑҫ вӑхӑт аллинче. Шак шакка стена ҫинче сехет. Хӑнара эсир тет ҫӗр ҫинче. Турӑ панӑ пирӗн вӑхӑт ку. Сар хӗвел те пирӗншӗн пӑхать. Ӗҫпеле иртсен те кашни кун тӑвана курсан чун савӑнать. Сцена ҫинче Тавах эстрадӑпа фольклор ушкӑнӗ Стерлитамак хули. Художество пултарулӑх руководителӗ Ольга Иванова. Кӗтсе илер. Александровна, тавах! Анатолий извините. Анатолий Путин тавах! Калами пӗр секрет. Ӗнер кӑна вӗсем килесси кунта паллӑ марччӗ. Анчах та вӗсен йышӗнче пур хастар хӗрарӑмсем, ҫав хӑшӗсем ҫӗрле пуҫтарчӗҫ вӗсен коллективне те килетпӗр терӗҫ, килчӗҫ, маттурсем! Халӗ вара сцена ҫине Эрӗнпур хулинче килнӗ палан туяна чӗнетпӗр. пурнӑҫне, савӑнӑҫне, хӗн-хурне кӑтартса парать, халӑхӑн кӑмӑлӗ мӗнлерех пулнине палӑртать. Сцена ҫинче Крымскал районӗнчи Йӑмран ялӗнчи культура керменӗн Ҫӑлкуҫ чӑваш халӑх эстрадӑпа фольклор ушкӑнӗ, художество руководителӗ Алина Степанова. Кӗтсе илӗр! Маттурсем, юрансем, Николаев ялӗсем! Сире пысӑк кӑна парне тата сире пысӑк кӑна куравра хушӑнӑшта сире тата пӗчӗк кӑна парне пур. Ҫавӑнпа сире икӗ грамота, икӗ хисеп хучӗ тата парнесем. Тав сире! Сцена ҫине пулас педагогсен Пушкӑрт патшалӑх университечӗн Ҫтерлӗри филиалӗн Савни эстрада ушкӑнне чӗнетпӗр. Ертӳҫи Олеся Лукина. Лашисене шӑварнӑччӗ, сӗлӗ кӑна памалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Эсӗ те калаймастпӑр, чӗлхе ҫинче сӑмаха. Сӑмах ҫитменнипе мар та, ҫамрӑк чухланнипе. Сӑмах ҫитменнипе мар та, ҫамрӑк чухланнипе. Она понимает, а Светлана Васильевна, я именно для вас специально говорю. Олеся сегодня здесь нету. Руководитель Лукина это ансамбля сегодня здесь. Уважительная причина. Она вчера родила дочку. 3,5 килограмма. Поздравляем! Вот ей эта книга, а вам вот такой подарок. Чӑваш пулнишӗн ан вӑтанӑр, калаҫӑр аннӗр чӗлхипе. Тӑван чӗлхе ачаш та капӑр, вӑл ӗмӗр пулӗ пирӗнпе. Мухтавлӑ, чыслӑ халӑх пирӗн. Чӗлхи те янравлӑ ун. Асрах атте-аннен ыр пилӗ. Тӑван енре ай ҫутӑ кун. Сцена ҫинче Бишкаин ялӗнчи культура керменӗнче шурӑ хурӑн эстрадӑпа фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Николай Васильев. Кӗтсе илер. Салам калатпӑр чун-чӗререн тухакан, ҫепӗҫ юрӑ пек янракан, чуна хавхалантаракан уҫӑ сӑмахсемпе уяв ячӗпе сире! Тарӑн-тарӑн та ҫырла татрӑм, сӗрте ҫине ларса та ай-хай майларӑм, сӗрте ҫине ларса та ай-хай майларӑм. Анне ывӑл майри, атте упучӗ, мӑшӑр мӑкӑр ҫеҫки, эп кам мӑкӑнӗ, мӑшӑр мӑкӑр ҫеҫки, эп кам мӑкӑнӗ. Анне Ҫине юрамасть, тӑванӗсем лайӑх пӑрахма юрамасть, тӑванӗсем лайӑх пӑрахма юрамасть. Анне улпут майри, атте улпучӗ, мӑшӑр мӑкӑль ҫеҫки, эп кам мӑкӑнӗ, мӑшӑр мӑкӑль ҫеҫки, эп кам мӑкӑнӗ. Мӑшӑр мӑкӑль ҫеҫки, эп кам мӑкӑнӗ. Николай, руководитель этого ансамбля. Так, тогда. пулин участвовать турӗҫ, кӑна мар уже, сирӗн мар. Йӑмранран Любовь Иванова Любовь Александровна, Йӑмран. Туссем, сире Вера Лекарева юрӑҫ Пушкӑрт Республикинчи авторсен юррипе паллаштарӗ. Зинаида Сурпан сӑвви Светлана Юдина кӗвӗленӗ «Алла тытрӑм эп хут купӑс». Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Уйӑх тухрӗ, ял шӑпланчӗ, хура чатӑр карчӗ каҫ. Тусӑм, эс курсамччӗ, ҫӑлтӑрсем епле ҫунаҫ. Чунӑм тунсӑхпа ҫунать, куҫӑм катӑкна сӑнать. Тухсан ишӗм урама, кӗттеретӗн эс мӗн-ма? Чунӑм тунсӑхпа ҫунать, куҫӑм катӑкна сӑнать. Тухсан ишӗм урама, кӗттеретӗн эс мӗн-ма? Ах, епле илемлӗ каҫ тыткӑнлать вӑл чӗрене, Эс сисместӗн-ши савнӑҫӑм салху сассине? Чунӑм тунсӑхпа ҫунать, куҫӑм кантӑкна сӑнать. Тусан ишӗм урама, кӗттеретӗн эс мӗн-ма? Чунӑм тунсӑхпа ҫунать, куҫӑм кантӑкна сӑнать. Тусан ишӗм урама, кӗттеретӗн эс мӗн-ма? Вера Лекарева юрӑҫ кӑна мар, вӑл паянхи мероприяти уявӑн сценарийӗн авторӗсенчен пӗри. Ҫавӑнпа сире Вера тав вашӑн, Сире пире районти Ҫӗньял фольклор ушкӑнӗ саламлать. Вӗсене сцена ҫине тухма ыйтатӑр. Кӗтсе илӗр. Ачалӑх таврӑнсан. уяв халӑха, чӑвашлӑха упрасси пирки нумай калаҫатпӑр. Ӑна ӗҫпе ҫирӗплетни вара курӑмлӑ пулӑм. Паян кунта чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ нумай-нумай ушкӑнсем килнӗ. Халӗ вара пурте пӗрле алла-аллӑн тытӑнса, вӑйӑ картине тӑрса хамӑрӑн капӑр тума пӗр-пӗрне кӑтартар. Сцена ҫинчи Мелеузри Яковлев ячӗллӗ ачасен творчество аталанӑвӗн центрӗн коллективӗ кӗтсе илер. Пысӑк та, вӗсем паян пысӑк, илсе питӗ пысӑк, чи пысӑкки, наверное, чи пысӑк выставка курав килсе кӗнӗ майӑнах ҫавсем. Чӑнах та питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Сире пысӑк тав, килнӗшӗн пире сум тунӑшӑн. Ҫавӑнпа сире питӗ пысӑк тав тата тепӗр каласшӑн. Кунта килсе пысӑк парне, сире пысӑк парне. На сцену приглашается генеральный спонсор сегодняшнего мероприятия, дочь нашего знаменитого земляка Василия Васильевича Николаева, Светлана Васильевна Шолина. Также приглашаем директора музея имени Василия Васильевича Николаева Юрия Харитоновича Леонтьева. Ӗҫне хакласа. МБО СОЖ села Степановка Алгазинского района за активное участие на выставке во время праздника Чувашского костюма. Тепӗр хисеп награждается Алексеева Елизавета Васильевна. Прекраснейшие костюмы, не хуже чебоксарских. Вы видели там в фойе. Елизавета Васильевна, пожалуйста, сюда. Федоровка. Ҫапла. Елизавета Николаевна Иванова питӗ ӑста, тӗрӗ ӑсти. Ҫавӑншӑн пысӑк Алексей, Ошикин. Килӗр, килӗр. Светлана Васильевна, я вас приглашаю сюда. Я один уже не могу. Итак, я много за вас говорю. Пожалуйста. Очень хочу, чтобы сказать. Я, конечно, извиняюсь, что я не говорю на чувашском языке. Очень сожалею об этом. Но я, честно говоря, поражена, с каким размахом в нашей деревне произошел сегодня праздник. Сколько откликнулось коллектив. И вот это, наверное, благодаря нашему энерджайзеру Юрию Харитоновичу, который своим вот этим вот активностью, вовлекает свою активность абсолютно всех. Вот ему весело, и весело всем другим. Вот. И большая благодарность администрации Алгазинского района, что нам разрешили и помогли провести этот праздник. Спасибо всем. Награждается Иванов Арков Геннадий Николаевич. Михайлов Юрий Павлович. Идет, идет. Идет. Пирӗн чӑвашсен ертӳҫи Пушкӑрт Республикинчи Сидоров Валерий Александровича. Я видел много женщин на своем веку, но таких вот трое, они замечательные. Вот. Э, как герои России, если бы у меня была полномочия, я бы им дал. Настолько, знаете, я своих дочерей пытаюсь на их примере воспитывать. У меня тоже двое дочерей. Чтобы они так любили своего отца, так его ценили. Я всегда говорю, посмотри на детей, дочерей Николаева. Говорю, как они относятся, как они его дело его ценят. Когда они не отпускают мои дети работать в обществе. Я пример Василию Васильевичу привожу. Спасибо вам большое, Василий. Сейчас хотим мы особо отметить одну выдающуюся, я скажу, смелую, сильную девушку. Это Филиппова Ирина Вениаминовна. Верно. Ирина, покажи хотя бы, покажи. Ирина, она у нас мастер на все руки. Молодец, Ирина. Светлана Васильевна хочет вас поздравить. Ты такая молодец, у тебя такие работы великолепные. Просто я просто восхищаюсь, как ты все это сделала. Ты такая умница. За выставку Мбору СОЖ села Бишкаин. За выставку. Награждается за выставку за активное участие школа деревни Юламанова. Конечно же, я хочу и поздравить своих местных. Очень большую помощь. Пысӑк усӑ, пысӑк ӗҫ турӗҫ. Пирӗн кунта Чӑваш Хурамалин ял клубӗн ӗҫченӗсем. Сире. Тоже хисеп хучӗ тата пӗчӗк кӑна парне. Людмила Васильевна и Светлана Ивановна. Светлана Васильевна, от всей души, от всего села, спасибо за костюмы. Дай Бог вам здоровья, вашей семье, всем родным. Спасибо вашему отцу. вам просто она забыл сказать. Так, следующее. Федоровский район. Очень издалека приехали. Петрова Вера Николаевна и Григорьева Валентина Сергеевна за содержательное выступление, то есть за наше участие на выставке Федоровский район. Сиреде, Тата кучченеҫ параш килет тата илсе пулчӗ тата пирӗн концерта ертсе пыракансене. Никитина Надежда Ивановна, деревня Куйзбашева. И Мишкаин, Мишкаин даже равна, подожди. Володя Александрович Евстафьев, Мишкаин ял советӗн пуҫлӑхӗ, питӗ пысӑк артист. Чувашский культурный центр Сук Чишмы. Эп сире тепӗр кучченеҫ пама манса кайнӑ. Ку пирӗн заочный пулать ӗнтӗ, каларӑм паян. Артемьева Алина Петровна, Нижний Новгород, Чулхула, Горький. Тата мӗнле каласа патма хула ятне пӗлместӗп, пурне те каларӑм пулас. Пире валли тӑрӑшса тӑватӑ сериллӗ асамлӑ чӑваш тумӗн тӗнчи текен кинона или «Волшебный мир чувашского костюма». Вот такой фильм, четырехсерийный фильм она сделала. В течение месяца она сделала. Ни дня, ни ночи не спав, но сделала. Я ей обязательно вышлю книги и плюс вот такой грамоту. Союза Веры Кузьминичны Кузьминой. Сегодня мы ее ждали. Мы ей шлем большой-большой привет. И от имени фонда памяти Василия Николаева ей будет тоже подарок. Халӗ сӑмах парӑнать Пушкӑртстанри Чӑваш Республикин представительне Владимир Иванович Портнова. Тархасшӑн. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем, юлташсем, чӑвашсем. Эп сирӗн каҫару та вырӑсла калаҫнӑ. Пурте пӗлтӗр тесе. Значит, разрешите от руководства Чувашской Республики выразить слова благодарности за это прекраснейшее мероприятие, которое действительно вот, поднимает чувашский народ, показывает, какие корни, чем мы живем. Ведь не зря на гербе Чувашской Республики три звезды – это мы были, есть и будем. И три знака – это чуваши, которые живут в Чувашской, на Чувашской земле, чуваши, которые живут за пределами, и народности, которые мы дружим. Вот, вот это воплощение сегодня ясно, четко вы продемонстрировали, вы показали. Если вернуться к нашему вечеру, тематике, Василий Васильевич Николаев, вот, что такое за 10 лет, что он нам дал? Вы знаете, тут от ведущих артистов, кто сегодня делает костюмы, прозвучало, что вот чувашский костюм начал возобновляться, начал появляться интерес. И я вам скажу, не придумал, я знаю вот, дом модели в Чувашии, в Чебоксарах, и там очень сильные девушки представляют нашу страну за рубежом. И чтобы стать топ-моделью Чувашии, вот 2011-2012, они при педикюре наносят на ногти чувашские узоры. Вот до чего мы дошли, начиная с этой маленькой книги, вроде бы с маленькой. Значит, многие сегодня пытаются историю продолжить. Это был толчок, такой толчок. Значит, Это было такое вдохновение, это не передать. По представлению регионов было принято решение Чувашский году, когда День Республики 24 июня проводить на самом высоком правительственном уровне. До этого это проводилось на общественных началах. И кто-то предложил даже, говорит, если министр культуры не справится, надо снять. И президент Чувашии согласился с этим. Вы понимаете, вот это тоже толчок, это тоже отношение к работе, это показывает, уважаемые аргазинцы, жители вот Чуваш-Карамалы, вы можете гордиться. Я когда приезжаю в Чебоксары, я обязательно иду к этому памятнику. Вы знаете, что Чебоксары входит в пятерку самых благоустроенных городов России. Прекрасный набережный памятник, это там стоит. Значит, музей. В музее, как правило, часто там собирается интеллигенция Чувашской республики, это которые пишут эти книги. Это тоже там получаешь заряд. Выходите туда, вы сделайте все для этого. Это я вам советую, рекомендую. Вы почувствуете дух Василия Васильевича. А еще Минэкономразвитие предложил устроить туры на автобусе вот на День Республики, чтобы каждый прикоснулся, каждый увидел свой край. Я думаю, от этого мы станем только сильнее, краше и могучее. Значит, что бы я еще хотел сказать? Давайте больше делать таких прекрасных праздников. Давайте радоваться этой жизни. И, конечно, супруге Василия Васильевича, это детям, дай Бог здоровья на долгие-долгие годы. То, что вы делаете, поддерживаете, вот плоды, они уже начинают появляться. Это не просто слова, это на самом деле так. Спасибо и низкий поклон вам. Уважаемый товарищ берет свои подарки. Я хочу вручить подарки тоже. Глав... Может быть, Диана Чесакова, я выйду потом, пожалуйста. Главному нашему организатору, я скажу так, потому что она у нас председатель оргкомитета. Зинаида Аркадьевна, я хочу вручить вам вот эту прекрасную книгу. Уважаемому товарищу. Раз уж я это воспользовалась моментом, что второй раз поднялась на эту сцену. Ах, бля, ушла, вышла она. Ушкӑн пирӗн йӗри-тавра пурӑнакан ытти халӑхсемпе туслӑ пурӑнса хамӑрӑн чӑвашлӑха манмасӑр малалла та хамӑрӑн йӗркесене аталантарса пурӑнар. Музею и Дому культуры вот подарить такую книгу Мустая Карима на чувашском языке. Такого еще не было. Ку кӗнекесем питӗ чаплӑ кӗнекесем. Выртмӗҫ пирӗн полкӑсем ҫинче. Вӗсем пулӗҫ алӑра. Тав сире. Константин Васильевич Иванов фончӗн ятӗнчен сӑмах парасшӑн эпӗ пирӗн ентеше Юрий Тимофеевич Михайлова. Ырӑ кун, хаклӑ ентешсем, тӑвансем. Бегамова Василий Васильевичӑн ырӑ ячӗ пире ӗмӗр тӑрӑх пуҫтарса ҫын пек пӗрле уявсем ирттерме парса тӑрасне шанас килет. Хам енчен каласан, эпӗ хамӑр ялти чи телейлӗ ҫын, наверное, Василий Васильевичпа пӗрле тӑватӑ ҫул ҫак кӗнекесене кӑларас ӗҫре ӗҫлесе унӑн шухӑшӗсем мӗнле аталанса пынине, вӑл мӗнле каламалла, ҫав пек инновацисем ҫуратнине, мӗнле кӗнекесем тумаллине тӗлӗнсе курса тӑнӑ ҫын. Ӑна нумай чухне официаллӑ ученӑйсем, институтсем, профессорсем шанмаҫҫӗ. Мӗнле пултарать вӑл культура историпе ҫыхӑнман ҫын тесе пултарчӗ, кӑтартрӗ. Пирӗн хыҫҫӑн, чӑвашсем хыҫҫӑн ытти халӑхсем те ҫав пек кӗнекесем кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ, ҫав пек чаплӑ уявсем ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Паян эпӗ кунта ҫак историпе культурологи тӗпчевӗн фончӗ ячӗпе хисеп хучӗсем парасшӑн. Ҫав шутра пирӗн кӗнекене ҫак чӑваш тумне верстат тунӑ хӗрача пирӗн Гафури районӗнче кӳршӗ районтан Пушкӑрт Саидбаба ялӗнчен Мусина Гульсаза Хабибулловна. Гуля, приглашаю тебя на сцену сюда. Она в течение целого года набирала книгу, после автора переделывала, вот Геннадий Николаевич подтвердит. Приглашаем Игоря Георгиевича Петрова. Кӗнеке ӗҫӗнче консультант пулнӑ, экспедицисене ҫӳренӗ. Ку кӗнеке кӑна мар, пӗрмеш чӑваш Чуваш этнической истории традиционной культуры текен кӗнекере те вӑйлӑ ӗҫленӗ. Пичетлесе кӑларнӑ чӑваш унта ман. 177 страница. Елизавета Ильинична Ивановна сцена ҫине чӗнетӗп. Вӑл Стерлитамакри педагогика институтӗнче чӑваш уйрӑмне йӗркелесе яракан ҫын, ман ҫывӑх тус, ҫав пек хӑватлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ. Тавтапуҫ самантпа усӑ курса. Эпир хулара пурӑнакан чӑвашсем яланах чӑвашла калаҫаймастпӑр, ҫавӑнтан ҫавӑн пек сӑмахсем ҫуралчӗҫ. Чӑвашла эп паян калаҫман, туссене шӑнкӑравлатӑп ялан. Чӑвашла эп паян калаҫман. Ӗҫ-хӗлпе те чунтан йӑпанман, Чӑвашла эп паян калаҫман. Кунӗпе эп, паллах, шӑп тӑман. Кулнӑ, савнӑ, чунтан курайман. Чӑвашла ҫеҫ паян калаҫман. Чӑвашла калаҫман та пулин, тав Турра, вӑл мана халь ӗнтӗ пире тесе калас килет, вӑл пире пӑрахман, Чӑвашла калаҫма мантарман! Потому что Вас, Андреевна, большое спасибо. Елена Васильевна, спасибо вам всем большое. Сцена ҫине Иванов Александр Алексеевича Травы Башкирии обществӑн генеральный директорне, ҫав паттӑр чӑваш Константин Васильевич Иванов ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Слакпуҫ каччи. Сцена ҫинче пулчӗ Владимир Иванович Портнов, вӑл боевой полковник, чаплӑ чӑваш каччи, халӗ Ӗпхӳ ҫумӗнче Алкино военный авторемонтный завод директорӗ и Чӑваш Республикин полномочий представитель Чӑваш Республики. Тепре ҫитес ҫул пирӗн тата та пысӑкрах уяв пулать, Василий Васильевич юбилей ҫитмелли ҫул пултарнине ҫавна ҫак залра тата виҫ хут нумай йышпа кӗтсе илме шанатпӑр. Тепре тӗл пулччен. Аслӑ халӑх эпир чӑвашсем, авалхи пӑлхарсен ачисем. Пирӗн халӑх кун-ҫулӗ мухтавлӑ, ҫак йӑха пӗтме памӑпӑр, паллӑ. Чӑвашсем, эй, чунпа пӗрлешер, хуҫӑлса пӗтӗпӗр пӗчченшер. Кашниех чӑвашла калаҫасчӗ, чӗлхене упраса хӑварасчӗ. Туслӑ халӑх эпир чӑвашсем, юрӑ, тӗрӗ, юмах ӑстисем. Малалла шанӑҫпа ҫеҫ пӑхатпӑр, чӑваш ячӗ нихҫан ан ҫухалтӑр. Чӑвашсем, эй, чунпа пӗрлешер, тымар пӗтӗ хӑрса пӗчченшер. Ҫулран ҫул йывӑҫ евӗр хунасчӗ, халӑха упраса хӑварасчӗ. Хаклӑ тӑвансем, туссем, пирӗн уяв вӗҫленет. Чӑнахах та капӑр та илемлӗ чӑваш тумӗ. Унӑн авалхи еткерӗ тарӑн шухӑшлӑ, пуян. Пирӗн ӑна упрама, сыхлама, аталантарма тӑрӑшмалла. Пурӑнтӑр пирӗн тумтир. Пурӑнтӑр пирӗн чӗлхе. Пурӑнтӑр пирӗн халӑхӑмӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Хурамал гимнӗ янрать. Сана хурамалӑм, илемӗпе куҫа илӗртет. Чиркӳллӗ ял Хурамал, пасарлӑ ял Хурамал. Хитре ялсем татах нумай, анчах сан пек ял сахал. Хурамал хула та мар, хуларан кая та мар. Тӑван яла ырла-ырла, чӗре юрри янратать. Сӳнеҫҫӗ ун чапӗ, манӑҫмӗ ун ячӗ, ӗмӗр асра пулӗ ял-йышра. Чиркӳллӗ ял Хурамал, пасарлӑ ял Хурамал. Хитре ялсем татах нумай, анчах сан пек ял сахал. Хурамал хула та мар, хуларан кая та мар. Тӑван яла ырла-ырла, чӗре юрри янратать. Килӗсем аслӑ, тӗрле-тӗрле саслӑ, пур ҫӗрте те хӗрӳ ӗҫлерен. Пурӑнар-ха ӑслӑ, пурӑнар-ха ӑслӑ, ӗҫре туслӑх пире чыс кӳрет. Чиркӳллӗ ял Хурамал, пасарлӑ ял Хурамал. Ялсем татах нумай, анчах сан пек ял сахал. Хурамал хула та мар, хуларан кая та мар. Тӑван яла ырла-ырла, чӗре юрри янратать. Уважаемые друзья, я еще раз хочу выразить огромное спасибо нашим дорогим Светлана Васильевна, вам особо, Васа Андреевна, Елена Васильевна тоже заочно поздравить хочу. Спасибо большое, спасибо, что вы есть. Без вас нам тяжело. Вы нас поддерживаете. Спасибо. Живите долго, не болейте. Всегда будьте с нами. Мы вас всегда, вам всегда рады. Тепре куриччен, туссем! Сывӑ.